Калі ўрачы на пярэднім флангу бітвы з каронавірусам, салдаты байцы, то журналісты хутчэй разведчыкі, побач, каб збіраць апошнюю інфармацыю аб праціўніку хваробе. З усіх бакоў, ад штодзённай статыстыкі да дабрачынных дапамог ад неабыякавых людзей, арганізацый і грамадскіх суполак. Гэтую тэму неаднаразова асвяшчалі карэспандэнты тэлерадыёкампаніі «Брэст». У гэты раз не проста назіральнікі, а ініцыятары сумеснай акцыі сеткай магазінаў «Атлант», якія дапамагаюць медыкам не ўпершыню. Пральную машыну і іншыя бытавыя прыборы падарылі ўжо мінскім урачам і персаналу гарадской бальніцы ў Баранавічах. Наш учредитель принял решение, что необходимо помочь медицинским работникам. В частности, мы хотим помочь инфекционному отделению клинической областной больницы. Надеемся, что наш жест, он будет продолжением, то есть очень многие организации возьмут пример. Пральная машына ад сеткі магазінаў «Атлант» і 5 электрачайнікаў ад тэлерадыёкампаніі «Брэст». Сціплы знак падзякі медыкам. Пры гэтым неабходныя бытавыя рэчы, бо 300 чалавек урачоў і медсясцёр Брэсцкай абласной клінічнай бальніцы, якія дапамагаюць пацыентам з COVID-19, на працоўных месцах практычна жывуць. Некаторыя і літаральна. Мы создали контактный центр, то есть это те люди, которые контактировали с пациентами, а в общем-то, эти 300 человек, они как раз-таки и контактируют. Стараемся обеспечивать и питанием, и горячим, и холодным питанием, и ночлегом. Поэтому вот то, что сегодня подарили вы, это в том числе будет помощь для того, чтобы они, ну, приблизили условия более-менее к домашним. Усяго ў Брэсцкай абласной клінічнай бальніцы такія маленькія дапамогі аказалі прыкладна 50 арганізацый. Пакуль маленькія. Як адзначыла дырэктар тэлерадыёкампаніі «Брэст» Ларыса Дабрадомова, менавіта мы, журналісты, можам і павінны зрабіць больш, калі аб'яднаем іншых. Мы делаем съемки, и наши редакторы, и наши операторы, и наши режиссеры, они тоже соприкасаются с разными людьми. Мы считаем, что этого недостаточно, нам хочется больше помочь. И я хочу обратиться к телезрителям, что следите, на следующей неделе мы дадим рекламу. Мы хотим провести телемарафон в поддержку врачей. Мы должны сделать все для тех, кто рискует своей жизнью. Маленькія дапамогі, а разам вялікі ўклад у барацьбе з сусветным каронаворагам. Уладзіслаў Бондар, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».